tong sikot pen pini laso emergency press meet kang lo na anang litum na chitong don press ko ke na pen inju thata choro pini nona kai keram lo la pen la son a digital India pulong ahut elitum panani ke elitum pena hormu theklong long tamen elitum la so hormu bang tamle kumane non ki long kia pene la IT cell puputum active umati hodi hala IT cell puputum kupine kasalam tap ba kupine mane pham nongno ke joi phan ba kumane phan pine political mileage ba kupine ale chu ani phan si pine la son ti thekon long long nil tu panani bange stame ingsi later ilitum thekon lo deputy commissioner long pen dated 30th 03 2024 Jones Inti Qatar for Munit APHLC Amai Pulo alangli nomination file long ilitum kamang humi mi alam bangala pulo alangli sports mate ahemasor bangge Anjali Teron P matlab in bracket tadulang ako lada Mistress Anjali Inti Qatar lasi non nili tumbang panani banga aprang social media pine WhatsApp group pine hulong thego long long je kumani IT cell tung sila so ko pine kaselam pita bon ba ko pine bon pu sinili tumbang mata sitame non ba labange DC office benga klanga lolo labange nili tumbang kamang hu bang do to go kupi ko solo ma kamang hu banga la pulo nili tumba chini tenge alang lia hema sor bangke innovate bon innovate pusi nili tum chini la penalang li men bang mute ka confuse bang nil tum mangu hak lo Anjali Teron Pima Anjali Inti Qatar lo Qatar ma Inti Pim Qatar Pima ma Qatar ma Anjali Teron Pima ma Anjali Inti Pima la son ka bale tamne la officially DC office benang klang alo nil tum theklong lok bangke nil tum bang kamang hu do ko la so kamang hu ke do alam bang la klang i rok bang la pulo ho nil tum ke generally ke political party finally to thank pudung thai be kumani la pu personally nili tum we don't have any bad intention nili tum kumani fan ki pudunia thai be tawo hit tame inut Jones Inti Qatar APHLC president lo alangli inut IAS officer alangli inut IAS officer jongsi lason bad example mate akur hijan puna ko polakayo aku rijan pada puno lang non marke hala Teron pilone Qatar pilone sitame munit tum alang lifan ingsi lage biar example pusi pu igdelo set delo alang li lasi nilitum KSA inglong pho ahin pen laso ilitum la karbia khai pan la ke ingsi nong no nangawan pi labang ke it's le nilitum la ke therak duglo la ke nilitum det pan le ka therak kalilo Karbia khai mate ST akai phansi la ke ilitum therak me khangjang lo alapen interestingly not alangli ke MP candidate from APHLC hala MP candidate long hala dak clearly ki tok do je ST 3 ST parliamentary constituency halangli dak ilitum ke Karbeng lo di Mahasau and West Karbeng long ke 3 ST parliamentary constituency pu do hala so being MP hala ST pu clearly tok tan long mangala ke ilitung ke la ke si herak me it's a matter of a same la ke ilitung karbia khai la pen ilitung ST khai pa la ke si mo in future upon la ke mo ta history long bang bad history mate bad example si nang do kok po si nilitung bang la nang do kok po nang do kok lo jone la ke nilitung hin pen nilitung ningduk chebak lang nang kok athe it is a very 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 bad example mo alang li son alang li fan penang tung ka follow bang do tame alang li bang jong si lasona sai lasona assistant bang ke porong pelutang te alang li koson si ka beng long youth ka beng long fan alang li kita pon ke galang ma jo lalong si bang ke la pen si bang ke ilitum la ke kursenem punang kokpo athema ilitum ke we believe in tame ilitum customer reload do ilitum customer reload long ke ilitum ke akur hijan poke I ni ujang wet ilitum sia system do ilitum la sone chang wet la long along si
alang li bang aku hijan si lasona cepat cor ru lake ili tumo penan ili pakla iglo la bangke officially alo penapot kumane si pene mo pene I repeat again kumane si kumane political party tum opposition tum si alang li fan party hijan si kaci tonte pelotang te alang li tum ka selampi pu bangala bang nili tum pudun thai si tamela ke diffuse pen officially ke klang lolo la si alang li fan bangke la son muni fan bangke la son bad example ke set bangke la nili tum ke seng long fo hin pen sodak pen pinrem lo la pen alang li fan bangke karbi kas tumari lo mate ili tum karbi arone teng pen insai pon nanggi la so lang putak bangke kusin ili tum hin pen nang li tum media ahoy pen nang li tum fan tuning report. Thank you.